Баһаарынай сулууспа байыаһа түргэн-тарҕан туттунуулаах, күүстээх-уохтаах буолар. Уоту кытары охсуһар ыарахан үлэҕэ ураты хорсун санаалаах дьон кэлэр. Андрей Лазарев Үөһээ Бүлүү Дүллүкүтүттэн төрүттээх, кэргэннээх, икки уол оҕолоох. Баһаарынай идэтин кыра эрдэҕиттэн ымсыыран, улаатан баран баҕа санаатын толорбут дьоллоох. 2017 оскуоланы бүтэрэн баран куоракка автодорожнайга үөрэнэ киирбитим, студеннаабытым. 10 ыйдаах үөрэх бүтэрэн баран армияҕа барбытым. Армияттан 2019-ка кэлэн баран 2020-ҕэ ыал буолабын. Бастакы уол оҕом төрүүр 2020 сыллаахха. Онтон 2021 сыллаахха Усухаҕа суоппарда киирбитим. Суоппардаабыт биир сыл куттуу суоппардаабытым. Суоппардаан баран 2022-гэ бу баһаарынай гүллии киирбитим инструкторынан. Инструктордыыр ахан элбэх киһи ортотугар хаҥарар үөрэммитим. Ыалларга эрийэр этибит, школа, детсадка эрийэр этибит, инструктаж баһаттан эрэхтээх буолун диэн листовкалары тарҕатан, илии баттатан чааһынай сектордарбытын кэрийэр этибит, уопсай дьиэлэрбитин кэрийэр этибит. Инструктордыы сылдьан миэстэлэхпит поездка көспүтүм онно. Балтараа үлэлээн баран. Биһи иккис нүөмэрдээх иккис караул буолабыт. Караул уопсай эһэттэбит. Начальник караула, командир отделений, икки баһаарынай, боец диэн буолар. Икки уһаппар он диспетчер буолабыт. Маҥнайгы улахан баһаарым уопсай дьиэтэ. Онно бастааһын бит хайыгым көрөн долгуйаан гынан түргэнник аһарана буолуохха наада долгуйуу ыксыахха наада Ону үлэбитин оҥорбуппут онно. Бүтэн баран биирдэ хайыы, ону буолуон сөбөбүт диэҥин бүтэһиккэ хайыы. Моменте долгуйуу Моменте улахан хайабак. Түлэҕин иин диэн. Күҥү хайдах ааҕарый? Күҥү сарсыарда тутууттан хааланар ини арыз. Потубылабытын постоянно тутуһа дьыбыт барытын рукавтарбытын барытын смена айан күн айан бара турар. Биһи техникаларбыт үс акция бар. Онно биир акция бар. Автолестница. Уонна водовоз. Автоводовозка. Уопсай весь техникалаахпыт. Уопсайынан Үөһээ Бүлүүгэ 33 үлэһит баар. Личный состав. Уонна түөрт караул баар. Бастакы икки үһүс төрдүстэн караул арахсаллар. Биир караулга сэттэ үлэһит баар. Сменаҕа диспетчер, начальник караула, командир отделения, икки пожарный уонна икки водитель. Карауллар сылынан таххар ыйга холура сэттэ аҕыс смена буолар. Ону смотря ханнык күҥҥэ түбэһэллэриттэн буолар. Суткаллар үбүтүө час, сарсыарда аҕа саҥааттан смена караула, тоҕуска тутуһаллар, онтон сарсыарда аҕа саҥааргыллар смена караула. Хас биирдии иши үлэһит, начальник караула, командир отделения, пожарный водитель кинилэр бээлэрэ тугу тутуһуохтаахтара уже табель положенности диэн хулла сылдьар, онно ким тугу сарсыарда кэлэн көрүөхтээҕэ, тутуһуохтааҕа барыларыгар хулла сылдьар. Салайааччылар эдэр байыаһы хайҕыыллар, күүстээх өрүттэрин бэлиэтии көрөн араас күрэхтэргэ кытыннаран саҕалаабыттара. Ол түмүгэр Андрей 2025 сылга республика таһымыгар бастыҥ байыас аатын сүкпүтэ. Инструктордыы дьамабыт көрө диэн. Онтон да көрөн маан уже ол хааскытыттан уже күрэхтэспитим. Пожарный прикладной спорт. Манна Бүлүү бөлөххө буолар хаас буолааччы. Алта хамаанда кэлэн кыттааччы. Бастакы бар иккис буолбут уопсай түмүк. Уонна күһүн финалга барабыт куоракка. Эмиэ алта хамаанда киирсэр. Бүлүү бөлөхтөн үс, Элнэҥэттэн үс хамаанда. Манна баһана чааспытыгар тренажеркалаахпыт. Химия айаттан дьарыктанабыт. Уонна квартал аайы нормативтары туттартыыбыз. Нормативпытыгар комплекс киирэр, подтягивание, сүүрүү, челночный бег диэн уонна туох комплекс КСУ. Андрей биһиэхэ бастаан инструкциянан киирбитэ. Ол же киириэҕиттэн разы биһикини кыанар диэн көрөммүт туохха спартакиадаҕа илдьэ барбыппыт. Бастаан көрбүтэ, эҥээрбитэ, онтон уже эрчиллэн киирэн барбыта уонна күрэхтэһиилэргэ билигин да кытта сылдьар үчүгэйдик. Мэлэпчэ! Андрей бэйэм көрдөхпүнэ төһүрдээх истигэн уонна эппиэтинэстээх коллективыгар мин санаабар үчүгэйдик киирбит буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ үлэһит киһини дьоннор иһин бастылар бэйэтин киирээт да көрдөрбүтэ үлэлээн. Тэбии манна бэйэбит эчилэбит, манна баһааны чааска учебный класспытыгар эчилэбит, онно аллараа тренажерный заллаахпыт, онно эчилэбит, онно үөһээ үлтээҥи үс хоһууҥҥа баран эчилэбит залга. Биһиэхэ аны по боевой подготовке диэн туох кэлэр, годовой план кэлэр, тематический план кэлэр, онно темабыт барыта уһулла сылдьар, оны бэйэбит расписание занятий оҥоробут. Распорядок дня диэн баар, онно сарсыарда тоҕустан учебный занятиялар хаҕаланаллар, төрдөн бэстимүтэ. Уопсайа сэттэ заня сэттэ чаас баар. Эбиэт иннигэр дылы 12 12 бэс дылы түөрт занятие буолар, онтон эбиэт кэннэ бэһис алтыс уонна сэттис занятиялар буоллар. Сүүрбэччэ сыл баһаарынай сулууспаҕа бэриниилээхтик үлэлии сылдьар дьон эдэр байыастарын өйүүллэр, үөрэтэллэр, кинилэргэ холобур буолаллар. Ото бу икки сылга уже сүйдүк бэйэтин көрдөрдө кэнники икки сылларга. Оны быйыл ыл түмүгүнэн лучший пожарный буолбута по республике Саха. Онон то кини бэйэтэ эппиэтинэстээх, эппит тыла турар, бэрээдэктээх буоларын биһи билэбит. Оннук хайыыр бэйэбит кырдыбытыгар куруук инники көҥөһүлэр туох эппит үлэлэрин барытын толорор. Үчүгэй киһи үлэһит киһи быһыытынан бэйэтин көрдөрөр. Онон Андрей биһиэхэ онно спортка эрэ буотах үлэҕэ эн барытыгар кыһаллар, үлэтигэр үлэтин толорор. Вот биһиэхэ бу командир отделения, он начальник караулга эмиэ кумаахат түөрүмэ куруук документация эмиэ көмөлөһөр. Үчүгэй. Күүс уон туоҕа түөрү бата өй түөрүмэ көмөлөһөр. Онник. Онон этиим этэ эдэр ыччаттарга маннык үлэҕэ киирэргит талаҥҥыт киирэргит наадалаах. Бу биһиги үлэбит дьон олоҕун быыһыыр үлтэриттэ. Онно то оҕолор, уолаттар, студеннар манна сөптөөх быһаарынылаҥҥыт маннык үлэҕэ киирэргит наадалаах диэн вот никчэ этэбин. Биһиэхэ хаамай эдэр уолаттар бааллар, үбэ биир аастаах уолаттар бааллар. Бу техникумҥа техникуммут баар үлэлии турар. Студеннар бу Россия үрдүнэн билэллэр. Кинилэр результаттарын бары хахайрыгын билэллэр. Хахайрыгы бастакы дьаллар. Дальний Востокка эмиэ ааспыт сылларга эмиэ бастаабыттара. Онно бу дальний атын регионтан кэлэннэр, биһиэхэ кэлэннэр опыт ылан бараллар. Биһигини кытта өлүүлэһэллэр. Нааларын билсэллэр. Оччо кадр оттугар ыарахаттары көрсүбэккит? А, ох, биһиги кэнниттэн элбэх киһи кэлэн биһиги кэтэһэллэр. Үллэммит Онтон эт-хаан өттүнэн бэйэҥ кыанар буолуохтааххын. Ыллын да киирэргэ ыарахан. Рукав саҕарга ыллындаан чэпчэки баата оспоккун. Барыта ыарахан үлэбит. Бэйэҥ түргэнник ускутунар выносливой буолуохха Ыксыах долгуйуохха наада киһи ыксаан сатыырын да сатаабат, билэрин да билбэт буолар. Түргэнник ускутунуохха наада. Манна баһаанньа күллү киирэн курсовой обучение ааспытым. Манна бастаан бэйэлэрэ туталлар, часто онтон курсовой обучение ааһабын онлайн. Бу манна барыта бар. Штурмовкалыыр ирбит техникум территориятыгар баар. Манна быабаайабыт СИЗО барыта манна баар. ГТЗ эмиэ антах техникум территориятыгар баар. Чугас Уонна манежка тиийэн антах стометровкабыт ньим барытынан манежка үһүрэбит. Мииттэн элбэх уһуннук үлэлээбит уолаттар элбэхтэр. Толору холобур оҥостобун. Пожарное братство диэн баар. Баһаарынайдар бары бииргэ тутуһа дьон. Үчүгэйгэ куһаҕаҥҥа барытыгар көмөлөсүһэн. Баһаарынай үлэтигэр эдэр уолаттар армияттан наһаа кэлбит уолаттар баһаарынай үлэтигэр киириэххитинэ эдэр күүстээх күүстээх уохтаах уолаттар кэлэн үлэлиэххитинэ манна. Ону баһааннай идэтин таллаххытына биир суутка үлэлиигит смена, уонна үс суутка өрөбүл выходной курдук буолар. Уонна дьиэҕитигэр үлэлиэххитинэ залга дьаҕыт спортсменнарга удобнай буолар. 5 күннээх 2 күн сынньанар курдук Мин үлэлээбитим 17 сылым. Үлэлээбитим ыраатта. Бэйэм тренерим үлэлиибин мастардыытыгар. Ону бу манна эмиэ үлэлиибин. То үлэм быыһыгар үлэлиим. Бэйэм энтузиаст киһи быһыытынан үлэлии дьон тренер быһыытынан. Онно манна уолаттарга эмиэ көмөлөһөбүн. Баһаарынай өттүгэр спорка үбүлээн-амалаан үлэлии дьон үлэлээбитим то 16 сыл эппитим курдук. Мин баһааны чааска 30 апреля 2015 сылаах киирбитим. Бастаан эмиэ инструкцияны хаалаабытым. Онтон үс ый үлэлээн баран пожарныйга көспүтүм. Пожарныйга хас сыл үлэлээтим? Үс сыл үлэлээтим буолаата. Онтон начальник караула буолбутум, биир сыл үлэлээбитим. Онтон начальник пожарной части номер МПЧ малочисленной пожарной части номер 4 Намҥа начальник части үлэлээбитим үс сыл. Онтон манна зам начальника пожарной части таххыбыта, штат арыллыбыта, онно ыҥырбыттар, онно көһөн кэлбитим Үөһээ Бүлүүгэ. Онно билигин начальник части үлэлиир Уопсайа үлэлээбитим 11 буолла. 11 сыл буолла. Үөһээ Бүлүүтээҕи бастакы нүөмэрдээх баһаарынай чаас хас биирдии үлэһитэ ыксаллаах быһыы-майгы тахсар түгэнигэр көмөҕө бастакыннан кэлэллэр, идэлэрин өрө тутан, үтүө суобастаахтык үлэлииллэр.